haike Kokborok short film khainai Hamari de bermana chung wansa bai hamjak tong hone viral ingjak tai kwbangma borok no video khaimani chung nungmani haike amo kubui kubui da hamjagi tong na haino dol simi kwbangma Tiprasa lukurong no lilano bokol khaising horka Hamari o wansa bai hamjagi da tong hne haike lila just friends e dol se hni sawo tai o sela se photo post khlayu mo hne bo sawo tai chung semano Hamari waisa kaijak 2021 o bo kaijang mani haike khoroksa kaijak tei kubuni anike chela onyo dol friend rok bai amnike kwbagi photo bojangnani chin Tiprasa rongni bisingo ama amte hairo kare haike kubuni chela bai amnike photo bojagi kwbagi ingkhakai ba chela bai hamjagi tongo bo thing no short film ni actress kaisa kani music video khayo haibano bo o chela bai mamang kwbangma din romoi photo bojak tei kwbangma kaisa rumono bo photo bojakja kaisa phone banyo photo bojakja tai bo kun phano respond boria hamjagi da tong na hamjagi hanei call khaiye sungja kakabo haike mani bage non st wan charona hamjak bai ke tipra jogro am kun phano sana se moto kri haije ai monteng ha kajana tangje se phang kajak tombai thu st jimi cancel khain nang haji miji rong no naye chini tipra jogrok srungna nang borong ha kai dopha nei bukhuk bai kok sawi tong phano yang ground level obo khlai phunugu bongni dopha na asuk buni borok bai kajang manugya bongni borok rok ban chimi no kajagi tongmani nugo haini bagini bong dopha kusao kai tongta hakeno mete monipuri rong no bo kubuni bosong bai sing kwbangma social media bising tiro ta actor rok bai bo kaijang mani chung nukjago amoni bagini social media ni bising te kaisa video phaimani Manipur ni norok social media kwbangma Facebook ni bising tirok bo o video no viral jang nukhana a jaga ni kwbangma bari rong no somai tangre mani kubuni dopha bai kaija gya hnai hake kwbangma notice ni borok rok kubuni ono jat phano o video no share khalai tonglayo srungna nango notice ni je indigenous tongnai ro kwbangma dopha miliwe amdike somai tangre nango kamini youth rong no krak khlaina nango kamini je bari rong no krak khlaina nango amtike kubuni bosomai kajagri yakhlai hinai salai tonglayo chini Tiprasa ro haikeno Manipuri bari rok mete bari rok borbo kwbangma kubuni dop bosong bai chunghai makhang solai rok bai kaijaklai tonglayo amo bangsuka bong oro bo chinoro haino bor Manipuri wo esi hini pano chino jagani haikeno Tiprasa ro haikeno din population komi tongo kubuni bosomai kajangmani bagai amoni bagai a jagao somai tangra laikha belaikeno amo chawo joto jagana amdike somai tangra nango awareness khlaina nango kami te baksa buksa Tiprasa ro kubuni bosongna hamjak tongnai ro chini yango amoni parents o amtike awareness khlairoi bor amono srungoi tebo bongni burhajungno andike kubuni bosongbai kaijagriya bukhano khlainani tuma hamal chung chini Tiprasa ni bisingo tabuk sukjora andike kubuni bosongbai kaijakmani amono kunu krak khai ya prisemani chung nukjagya ko social media ni bising tei khoroksa khorone minister roksimi Tiprasa minister roksimi haina thaja thani kok samani nokha amoron ti habeni tin Tiprasa ro kubuni bosongbai kaijakmani tabuk sukjora tei krak khai ya prisajya ko chung Mizoram rogonugu Mizo buri ro kubuni bosongbai kaijagi amsuk manya bongna jagani youth rok belaike awareness bongna jagani youth rok kubuni bosongbai kaijangna musu ingya amoni bagai krak khai ground level no ya prisalayo choba khailayo je kubuni bosongbai kaijangnai rokno haike chino jaga bandi khain nango chini Tiprasa rok thanjak krai sampla thanjak khlaiye amdike kun gasa ya prisana nango haike tini ram suno noro video sa like khlai de channel subscribe khadi bell icon click khadi ta chini katal channel no bo subscribe khlai ton di link description ro jang nor jotono khulumbai kya hambai kaham tongbai di